Kardom kadokave aphan ta dei ho. Neli YouTube channel along kelang atum an aphan sitame mate subscriber do-an aphan sitame pini a-vlogs abang ke kosonsi new ATM hedi active ji ma halaso aputhak si neli nangthanpo lahenlo. Lasi nanglitum ta skip kepin pen nanglangdunnon to tangte start na. Non abang ke ATM along nangle-etlo, ATM along nangle-et pen ke first kechengsi ke ATM card thon nangpo, ladak option do, Hindi, English do, dak option nangkeklang, lasi ne abang ke English abang si berpo, to English along berpo dei ho. Ladak pen ke 10 to 99 an ber nangpo, duita number, kopi ma ningkha 11 cholo, 12 cholo, 13 cholo, ma 15 cholo, ma double number cholo, kopi ma ke ber nang. La duita number ber nangpo, anke yes along click nangpo. Anke lapen ke please enter your PIN pu vang option vangpo, anke ladak abang ke PIN ke avelang mati dei, PIN generation alongsi click nangpo. Ke click detlo pote please enter your to account number pu vangpo, anke ladak abang ke account number fill up nangpo. Account number ber tangdetlo pulo tangte anparta ke correct pu along ber nangpo. Anke ladak abang ke mobile number chipi nangpo, hala kopi ma bank account kekhuli along hedi, laso number kepidun, laso number si dak tok nangpo anke. Mobile number chetok tangdetlo pote anke dak duita option doji, dak athaksi abang si correct pu la along abang si click nangpo. Anke ladak duita option do, anke dak athaksi confirm alongsi ber nangpo, anke ladak berdetlo pote anke alom singhong chet nangpo dak. Ke transaction complete pu anke dak ekta kagos alo nangle, ke ladak ATM card ta chesan nang, ko dak duibar ako chethon thu nanglo. Ako non abang ke ako card chethon thu nangpo. Ke dak duita option dolipo, ako English, Hindi nangklanglepo. Ako English along abang si click po ne abang ke. Nangtum kopi ma ke ber abang ke nangtum aning hanglo. Hindi achok, English achok. To duita mo ekta select nangpo. English select po ne abang ke. Ako ladak abang ke mo pen ason thot-ilo 10 to 99 an duita number ber nangpo, mo pen ason 11 chok, 12 chok, 13 chok, ma 15 chok, duita number ber nangpo ladak. Kopi ma ning kehang hedi. Anke yes along click nangpo. Yes along click detlo pote anke dak mobile number along message nangkele dei, hala dak akhor pensi tok-e ma 789 pi sitame akhor pensi tok-e, halaso apotsi dak tok nangpo anke. Anke dak athaksi banking pu nangklang dei, anke dak hala banking along abang si click nangpo. Click detlo pote anke dak PIN change pu dei, dak PIN change along si click nangpo. Anke ladak abang ke new PIN ber nangpo, anke laso PIN abang ke cheteng ni nangne, lake thema chi-use ver nang laso PIN abang ke ladak ke. Si. Ako mo pen ber thotpo, ako cheber thu nangpo anke. Ketanglo anke. Ke transaction complete choklo anke, tang along para ke na poisa ulai pon thuphit choklo, para ke ulai ponji ning hang pulote ma ulai le pote choklo. Non abang ke complete lo. Card che nangpo. Pini a-video abang ke la-ansi pajut kokpo anke. Thank you.